أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагьу Таала бизге оьзюню рагьмусун берген саялы. Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун, Аллагьу Таала бизин гюнагьлагъа къарамайлы, бизин этеген асси ишлерибизге къарамайлы, биз динге арт берегенге къарамайлы, Аллагьу Таала ниъматларын токътатмайлы, бизге имканлыкълар берип турагъан саялы, тюз ёлгъа къайтмагъа Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Аллагьу Тааланы оьзюню рагьмусун береген гюнлер де, айлар да бардыр. Шо айланы бирлери гьарам айлардыр. Оьзлер йылны ичинде дёрт ай болагъан. Шоланы бириси Ражаб айдыр. Шо Ражаб ай, Аллагь буюрса, бизге геле тура, тангала биринчи гюню болажакъ Ражаб айны. Ражаб ай гьарам айлардандыр. Ражаб айда яхшы бола оразалар тутмагъа, болгъанча кёп садагъалар этмеге, болгъанча гюнагь ишлерден сакъланмагъа, алдагъы айларда яхшы ишлер этемсек, шоланы бираз артыкъ этмеге. Неге тюгюл эсе, гьарам айларда зуваплар кёп бола, зуваплар кёп болагъан гюнагьлар да артдырылып языла. О саялы бу айланы гьюрметин англама тарыкъ, билмеге тарыкъ барыбызгъа да. Аллагь буюрса, Ражаб айны ичинде болгъан ишлени гьакъындан, Ражаб айны сыйлылыкъларыны гьакъындан гелеген жумаларда айтылынажакъ. Гетген жума айтылынгъаны закатны борчлугъуну гьакъындан. Закатны борчлугъуну гьакъындан, закат берегенлени сыйлылыгъыны гьакъындан, бермей къойгъанлагъа болагъан азапны гьакъындан. Аллагьу Таала Къуранда айта: «Мени рагьматым бар затдан уллу», – дей. «Бар затдан уллу болгъан рагьматны мен беремен», – дей. Олай адамлагъа, оьзлери Аллагьдан къоркъгъан ва оьзлери закатларын береген, дей Аллагьу Таала Къуранда. О саялы закатын береген адамлагъа уллу сююнчлер бардыр. Гетген жумада оланы гьакъындан айтылынгъаны. Закатын бермейгенлер къаршысына. Берегенлеге уллу сююнч бар да йимик, бермейгенлеге уллу къоркъув бар. Гьали шолар не затдан берилмеге тарыкъ, ва нечакъы берилмеге тарыкъ, ва кимге берилмеге тарыкъ? Гьали закат берилеген затлар бир нече бар. Мен оланы арасындан бизин арада, биз яшайгъан яшавда болагъанланы эсгережекмен. Гьайванлардан закат чыгъа. Сыйыр, тана, бузав, шо кюйде гамишден де. Булардан закат чыкъмай, гьайванларынг етишмей туруп 30-гъа. 30-гъа етишген заманда, 30-дан 40 болгъанчагъа йыл битген бузав бериле. Йыл битген бузав бериле. Сонг 40-дан ары, уже 40-дан кёп болгъан заманда, 40-дан 60-гъа ерли бериле 2 йыл болагъан хонажын, 2 йыл болагъан. Сонг 60-дан сонг уже къарала, гьар 30-гъа йыл болагъан бузав бериле ва гьар 40-гъа 2 йыл болагъан хонажын бериле. Мисал учун, 70 болду. 70-ни ичинде бир 30 да бар, бир 40 да бар. Шонда берилежек 1 йыл болагъан бузав да, 2 йыл болагъан хонажын да. Сонг шолай кёп болгъан сайын, 80 болгъан заманда, 80-ни ичинде эки 40 бар. Олай болгъан заманда эки 2 йыл болагъан хонажын бериле. Гьайванлардан шолай. Сонг маллардан къой, эчки, олардан 40 болгъан заманда бериле, 1 йыл болагъан къой бериле, 1 йыл болагъан. Сонг 121-ге етишген заманда, гьали 121 къоюнг бар. Ондан бериле 2 йыл болагъан къой. Эки къой бериле йыл болагъан. 201-ге етишген заманда, 201-ге бериле йыл болагъан уьч къой. 400-ге етишген заманда бериле дёрт къой йыл болагъан. Сонг гьар 100-ге бир берилип тура. 500-ге беш, 600-ге алты, 700-ге етти. Шолай. Гьали 40-да бир деп айтды. 121-де эки деп айтды. Мени 120 бар буса, нечени берме тарыкъман? Бирни берме тарыкъман, йыл болагъан. 120 бар буса да. 39 бар буса, бирин де бермеймен. Гьали гьайвандан, малдан закат берилмеге салынагъан шартлары бар. Оланы бириси, сени малынг, гьайванынг йылны ичине кёбюсю яны авлакъда турагъан гьайван болмагъа тарыкъ. Йылны узагъына аранда сакъланагъан, сен оьзюнг сатып алып, пичен де береген, оьзюнг сатып алып, ем де берип, янгыз шонуман турагъан гьайвангъа закат берилмей, шолай гьайвандан. Закат бериле йылны, общем къарагъан заманда, кёбюсю яны, гечелени санамайлы, кёбюсю яны авлакъда болагъан гьайвангъа, багъылагъан гьайвангъа. Закат бермек учун шарт салына дагъы да йыл гетмек. Йыл гетмеге тарыкъ. Сени мюлкюнг болмагъа тарыкъ. Сеники болмагъа тарыкъ. Сонг закатны береген заманда къарап арасындан аривюн бермеге тарыкъ. Авруйгъанын, акъсагъын, сокъурун яда башгъа бир аврувлары барларын, олайларын закатгъа берилмей. Закатгъа олай берилмей. Сонг чачывлукълар, оьсюмлюклер, олардан да бериле закат. Арпа болсун, будай болсун, гьабжей болсун, дюгю, бурчакъ, юзюм ва хурма, шулай затлардан бериле закат. Мунда уже йыл гетмек салынмай, неге тюгюл эсе бир зат да чачылып йылны узагъына къалмай. Мунда салына сен алгъан урожайынгны веси болмакъ. Шо да бола 612 килограмм болма тарыкъ. Тонгъа етишмей. 612 кило бар буса, сен алгъан оьсюмлюк, арпа болсун, будай болсун, гьабжей, дюгю, бурчакъ, юзюм, шу затлардан берилмеге тарыкъ закат. Закат бериле булардан. Гьали алгъан затынгны пайлайсан, мисал учун, 1 тонн болду, 1 тонндан бериле 10 пайыны бир пайы. 10 пайыны бир пайы. О да 100 кило бола. Шу къачан бериле 10 пайындан бир пай? Шо бериле оьзю сен шогъар сугъармакъ учун харж чыгъармагъан бусанг. Сугъармакъ учун харж чыгъармагъан бусанг. Эгер сен харж чыгъаргъан бусанг, 10 пайындан бир пайыны яртысын бере. 10 пайындан бир пайыны яртысын бере. 1 тонндан 50 кило болуп къала. Шу оьсюмлюклерден, шу авлакъда юрютегенлер, шу затлардан закат чыгъа. Дагъы да закат чыгъагъан затлар гюмюш ва алтын. Гюмюш ва алтын. Гюмюш етише буса 595 граммгъа. Алтын да етише буса 85 граммгъа. Булардан бериле 2 процент ярым. 10 пайыны бир пайыны дёрт пайы. Алтын ва гюмюш. Къатынгишилени аривлю затлагъа, аривлюкге тагъагъан затлары, юзюгю болсун, гьалкъалар болсун, о затлардан закат берилмей бизин мазгьабда. О затлардан закат берилмей. Гьали бизин заманда акъча йимик гюмюш де, алтын да юрюлмей. О саялы бизин заманда алимлени кёбюсю, бизин заманда бугюн деген маъна тюгюл, бираз алда гетген алимлер де, акъча юрюлюп башлангъандан сонг алимлер, шоланы берилмей деп айтгъанлар да бар, амма тек кёбюсю бериле деп айтгъан, берилсе яхшы да дюр, акъчадан да закат. Акъчадан да закат. Акъчадан закат нечик бериле? Къачан акъчадан закат борч бола? Гюмюшню багьасы ман тенглешдирген заманда 595 граммны гюмюшню багьасы бизин замангъа нече бола, шону билип, шону багьасын чыкъмагъа тарыкъ. Гетген жума мен къарагъанда 71 манат 90 кепек эди. Шондан чыгъа 43 минг. 43 минг манат болгъан заманда акъчам тёбе бар, 43 минг манат. 43 минг. Шо 43 минг кемимеген кюйде гетди бир йыл, сен шо 43 минг манатдан бермеге тарыкъсан закат. 2,5 процентин. Алтын ман санагъан заманда алтынны багьасы, мен къарагъан заманда гетген жума, 6159 манат. Шо болуп токътай 524 минг манат. Шондан алтын ман санаса, шолай бериле. Амма тек закат бермек яхшы, закат бермек сыйлы, закат берилеген ерде Аллагьу Таала берекет де бере. Шо саялы биз лап азына къарап 43 минг манатдан закат бермеге тарыкъбыз. Адам бир затгъа тёбе этемсе де, мисал учун, уьй тюзмеге, машин алмагъа, бир затгъа акъча тёбе эте, шо 43 минг манат болду бугюн. Гелеген йыл, шу гюн гелген заманда, йыл гетип арадан, шу гюн гелген заманда 43 минг манатдан кемимегенсе, бугюн нечакъысы бар шону? Мисал учун, 100 минг манаты бар. Шо 100 минг манатдан бере эки ярым, эки минг ярым бермеге тарыкъ закатын. Шо кюйде, мисал учун, мен биревге борчгъа беремен 100 минг манат акъча. Акъча мени къолумда тюгюл, мен биревге борчгъа бергенмен. Шо мен борчгъа бергенден сонг гетди бир йыл. Шо борчдагъы акъчаны закатын да берме тарыкъман мен. Неге тюгюл эсе, о мени акъчам. Акъча мангъы масъаладан къараса, мени эсиме геле, бугюн биз гёрюп турагъан яшав булан юртну агьлюсю кёп яны закат бермеге тарыкъ, кёп яны закат бермеге тарыкъ. Неге тюгюл эсе де, бизин заманда акъчаны гючю аз болду, акъчасы аз адамлар да аз болду. Алагъан зарплаталар, айда гелеген акъчаларын санаса, шолар гьар ай гелеген акъчасы 43-ге толмаса да аз къала. Кёп адамныки, кёп адамныки. Бар адам айтмайман, озокъда, бар аз алагъанлар да. Амма тек кёп адамныки шулай. Шо акъчасы харжланмай, жыйылып къалса, 43 минг манатдан уьстде болсун, амма тек аз болса 43 минг манатдан, закат болмай. Шону гьар ким гьайын этип къарап закатын бермеге тарыкъ. Закат чыкъмагъан акъча сеники тюгюл. Сонг дагъы да закат берилеген зат савдюгер. Савдюгер деп айтагъан зат, мен, мисал учун, бавумда бир зат чачма да чачып, оьсдюрюп, къарап, ону сатсам, ону сатгъан акъчадан мен закат бермеге тарыкъ тюгюлмен. Савдюгер деп айтылына, мен бир затны сатып аламан, сатмакъны нияты булан, шо заманда бериле шондан закат. Мен савдюгерни башлайман бугюн, о 100 манатдан башлап къояйым, 1000 манатдан башлап къояйым, савдюгер башлагъан гюнюм уже гьисапгъа юрюлме тарыкъ, санав юрюлме тарыкъ. Муна бугюн башладым мен савдюгерни. Шу йыл гетген заманда мен къарайман, мени бу сагьатгъы бар тюкеним бар, мисал учун, мени бугюн ачгъанман. Тюкенимни ичине товарны да санап, багьасын чыгъараман. Шо тюкенде сатыв этип алгъан хайырымны да санап къарайман. В общем, товарны да, хайырны да акъчасын закат бермеге тарыкъман 2 процент ярым. Шолай юрюле закат савдюгерде. Тюкен, завод болсун, бир фабрика болсун, цех болсун, шолардан да закат берилмеге тарыкъ. Сварочный цехлар болсун, бир любой башгъа бир зат этеген фабрика болсун. Олар нечик эте? Бир затны ала, мисал учун, темир сатып ала, ондан бир зат этип сата. Шо савдюгерге санала. Шондан да бермеге тарыкъ закат. Бир адам ала гьайванлар, савдюгер эте. Гьайванлар ала, шо гьайванланы сата. Бираз къоюп, оьсдюрюп сатсын, яда башгъа зат этсин, шо савдюгерге гире, шондан да закат бермеге тарыкъ. Савдюгерни башлагъан гюнюне де къарай, шо гюнден йыл гетген заманда къарай товарны багьасына да, къалгъан акъчаны багьасына, хайырына да. Харжлангъан акъчагъа къаралмай. Харжлангъан акъчагъа къаралмай. О саялы савдюгер юрютегенлер, тюкенлер юрютегенлер, базарда сатыв этегенлер оьзлени товарларын, оьзюню товарын. Башгъа адамгъа, сатывчу болгъан адамгъа закат салынмай. Товарны есисине салына закат. Шолай адам юрютмеге тарыкъ гьисапны. Къачан башлагъанман, йылым къачан бите, ва мени тюкенимдеги гьар товарны багьасы нечакъыдыр, мени гьали шу тюкенден алгъан хайырым нечакъы бар оьзюм кисемде деп айтып, шону юрютмеге тарыкъ. Закатны бермек борч зат. Закатны берген булан бирев де пакъыр да болмай. Амма тек сюйген адам закатын бере, сюйген адам бермей ёкъ. Аллагьдан къоркъагъан адам, Аллагьны шариатын къабул этген адам закатын бере. Ону тёлемеге де тарыкъ. Йыллар ман бермей къойгъан бусанг, тёлемеге де тарыкъ закатны. Амма тек бермейген адам яда шариатгъа инкар эте, яда буса, билмеймен, дагъы кюю ёкъ. Шариатгъа инанагъан адам, Аллагьдан гелген динге инанагъан адам Аллагь салгъан борчланы кюте. Кютмеге тарыкъ, борч. Закатын гьар адам берип тургъан заманда юрт, эл, Аллагьны баракаты бола юртда, элде. Бары адам закатын бере буса, бай адамланы байлыгъы арта, берекети арта байлыгъына. Савлукъ, саламатлыгъына аманлыкъ бола. Аллагьдан сакъламакълыкъ бола адамны малына, савлугъуна, ожагъына, гьар затына. Закатын бермейген адам, о закат берме тарыкъ акъчаны Аллагьу Таала ону нечик де къоймай о адамны. Нечик де къоймай. Бир яман яндан чыгъып къалмасын учун адам арив кюйде закатын бермеге тарыкъ. Бу закат борч зат. Амма тек сюннет болагъан садагъалар да бар. Сюннет болагъан садагъалар. Садагъаланы лап да сыйлысы яшыртгъын этген садагъа. Озокъда, таза ният булан яшыртгъын этген садагъа. Сонг садагъа этсе яхшы оьзюню лап ювукъ адамларына, оьзюню ожагъына заман-заман сююндюрюп, оьзюню къардаш-къурдашыны арасына, бар буса бир пакъыр адам, огъар берип, хоншугъа берип, шо лап яхшы зат. Садагъа адамны малын бир де кемитмей. Садагъаны гьакъындан гьали мен сёйлеймен, сюннет садагъаны гьакъындан, яхшы этсе яхшы садагъаны гьакъындан. О садагъаны гьакъындан гьадислер кёп бар, Къуран аятлар кёп бар. Оланы бириси Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси: «Къыямат гюн, исси гюн, къыйналагъан гюн адам оьзюню садагъасыны салкъынлыгъына болажакъ», – дей. Ким салкъынлыкъ болгъанны сюе буса, кёп садагъа этсин, дей. Садагъа этеген адам шо садагъа булан оьзюню аврувун къолай эте, дей. Авруйгъан адам бар буса, садагъа этсин, дей. Шо садагъа къолай этежек, дей. Башгъа гьадисинде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «اتقوا النار ولو بشق تمرة». Сиз жагьаннемни отундан къоркъугъуз, хурманы яртысын садагъа этип буса да, дей. Ай, мундан не зат англашыла? Шо хурманы яртысын садагъа бермек де себеп болуп къалмакъ бар жагьаннемни отундан сакъланмакъ. Ай, садагъа адамны Аллагьны ачувундан арек этеген зат. Башгъа гьадисинде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Садагъа адамны гюнагь ишлерин сёндюре, дей, тайдырта, дей, сув отну сёндюрегенде йимик, садагъа этмеклик». Аллагьу Таала Къуранда айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة». Ким бережек Аллагьгъа, дей. Ай, Аллагьгъа берип нечик бола? Ким садагъа этежек Аллагьны ёлуна, дей. Аллагь шогъар «فيضاعفه له أضعافا كثيرة», дей. Кёп керенге артдыражакъ шону Аллагьу Таала, дей. Сен 1 манат бересен, Аллагьу Таала шону лап азы 10 керенге артдыра. Сонг 70 керен, сонг 70 минг керен, сонг артып битмейген кюйге Аллагьу Таала артдыра берилген садагъаны. О саялы гьали Аллагьу Таала Къуранда кёп, кёп заты бар садагъаны гьакъында эсгерилген. Садагъа этип болагъан адам, имканлыгъы бар адам шо садагъа этсин, садагъа этсин. Садагъа бек яхшы зат. Сонг Аллагьу Таала бу Къуран аятны ахырына айта: بسم الله الرحمن الرحيم. والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. Аллагь бир-бир адамлагъа малын аз эте дей, бир-бир адамланы пакъыр эте, бир-бирлени бай эте дей Аллагьу Таала. Сен баймысан, сени эркин яшавунг бармыса, ону Аллагь берген сагъа. Сен пакъырмысан, яшавунг къыйынмыса, ону да Аллагь берген сагъа. Экевню Аллагьу Таала бере, сынап къарамакъ учун, адам шюкюрлюк этеми, сабурлукъ саламы, нечик яшай экен деп айтып. وإليه ترجعون, нечик болуп къалса да, ахыры къайтажакъ ер Аллагьны алдына, къыямат гюн гьисапгъа. Башгъа гьадисинде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «والصدقة برهان». Садагъа бермеклик далилдир дей. Далил не затгъа? Алимлер тюрлю-тюрлю маъналар бере. Алимлени бириси айтгъан, далилдир адам оьзюню малындан гьакъын кютегенге. Башгъа алимлер айтгъан, кёбюсю алимлер, далилдир адамны иманына деген. Адамны иманына. Неге тюгюл эсе де, кёбюсю гьалда мунафикъ адамлар садагъа бермей дей. Садагъа бермей дей. Гьали бу садагъаны сыйлылыкълары булаймыса, борч болгъан закатныки дагъы да артыкъ, дагъы да артыкъ. Борчу магъа адам, закат берме тарыкъ адам суннат затланы, садагъаны этип болмай. Огъар ярамай. Биринчи ерде борчун кютме тарыкъсан, закатын берип. Гьали садагъа бермеге яхшы деп айтды лап ювукъ адамларына. Шо ювукъ ерге, ювукъ адамына. Шогъар гире, гьали мисал учун, бизин юртда да бар садагъа гьажатлы ер, башгъа юртда да бар. Шону бизин юртгъа, оьзюню юртуна берсе яхшы адам, оьзюню юртуна берсе. Сонг динни ишлерине бермек, о да артыкъ. Садакъатун жария бар, арты уьзюлмейген садагъа. Шону этмек де артыкъ. Ёл этмек, свет, башгъа тюрлю арты, сув чыгъармакъ, сувну биревге етишдирмек, шо да бек макъталынгъан затлар. Гьали шунда эки-уьч жума артда деп эсиме геле, шунда бир къатын гелгени, гьали эсимде ёкъ не узру айтгъаны, мен ону билдирмедим. Не тюгюл эсе де, мен ихтиярым ёкъ инанмайгъан адамны билдирмеге. О къатын гиши инанардай адам да тюгюлдю. Шунда гьар жума шо ерде гиччи ящик салына бизде межитге садагъагъа деп айтып. Шо гиччи ящикге бир зат да салынмады. Бир-эки кагъыз болгъандыр ичине. Амма тек о къатын гишини ящиги, акъчасы барды эркин. Шолай гьали мен башгъа адамгъа берме тарыкъ тюгюл деп айтмайман. Агьамиятлы ерге бермеге тарыкъ, бек тарыкъ ерге бермеге тарыкъ. О саялы садагъа береген заманда да ойлашып бермек бек пайда, бек пайда бола. Зувабы артыкъ болагъан кюйде ойлашып бермеге тарыкъ. Дагъы да айрыча баракалла билдирме сюемен бизин юртда закатын берегенлеге. Бизин юртда закатын берегенлер, шолар кёмек эте кёп ишге юртдагъы. Дагъы да айрыча баракалла билдирме сюемен, шу группа этилинген, Гьадислам юрюте шону. Шонда гьар ай зарплата акъчалар жыйыла. Шонда акъча берилип де тура. Шонда берилеген садагъа нече тюрлю садагъаны ичине гирип къала. Нече тюрлю садагъаны ичине гирип къала. Мунда бизин юртда дарслар юрюле, гиччилени де, уллуланы да санаса, 300-ге ювукъ адам бар. 300-ге толмай, 300-ге ювукъ адам бар. Къыз яшлар 100-ден артыкъ, улан яшлар 100-ден артыкъ дарслар охуйгъан. Къатынлар 60-дан артыкъ. Амма тек уллулар бираз осал, эркеклени айтаман. Къатын гишилер осал тюгюл, олар 60-дан артыкъ. Шолагъа дарс береген адамлагъа, шунда шоланы уьстюне къарап, уьйретип юрюлген адамлагъа зарплаталар бериле шонда. О, бу адамгъа зарплата берегенден гёрмеге тюшмей ону. Юртда дин яйылмагъа себеп болагъан адам болуп тюше шонда садагъа береген адам. Сен себепли бирев оьзюню дюнья ишлерин къоюп, дин ишлерине къарай, юртну ишлерине къарай, о фарзул кифая, общий юртну борчу о. Шо юртну борчун кюте бир адам, сен огъар дюнья ягъын, мал янын, гьали бизин заманда болмай адам дюнья яшавсуз. Сен адамгъа кёмек этесен, сен болуп къаласан олай адам, динни яйма кёмек этеген, Къуран охума уьйретеген, Аллагьны таныма уьйретеген. О саялы гьали группада ёкъ адамлар, къошулугъуз шо группагъа. Шонда кёмек этигиз шо зарплаталаны акъчаларына. Гьали сиз билген кюйде, альгьамдулиллагь, юртда конкурслар этилине, яшланы гёнгюн алынагъан ишлер этилине. Шолагъа да кёмек этигиз, шонда да ортакъчы болугъуз. Шолай затлар кёп этилинип йиберсе, яшлар динге бек багъажакъ. Яшлар башына бу конкурс, осу, бусу деп гетип къалса да, амма тек ону аслу мурады яш динли болмакъ, Аллагьны танымакъ, Пайхаммарны танымакъ, саллаллагьу алайгьи ва саллам, арты шогъар гете шону. Шогъар себеп болайыкъ, бугюн бу сагьат имканлыкъ бар да барыбызда. Гьали гёрюп турабыз, дюньяда нече ерде бусурман пачалыкълагъа дав билдирип тура, дав этип тура, адамланы оьлтюрюп тура. Аллагьу Таала бизин ерлени о затдан сакъласын учун, биз динге къайтма тарыкъбыз барыбыз да. Динге къайтмакъ учун не ишлер этме тарыкъмысакъ биз? Къыргъа чыгъып ишлеме тарыкъмысакъ, шону этме тарыкъбыз. Мал берме тарыкъмысакъ, шону этме тарыкъбыз. Дарсгъа гелме тарыкъмысакъ, шону этме тарыкъбыз. Динни яймакъ учун не ишни этме тарыкъмысакъ, шону этмеге бизге борч. Динни байрагъын оьрге гётерме тарыкъ бары да байракълардан. Шо заманда бусурманлар алда да болажакъ, бусурманланы яшаву парахат да болажакъ. Гьар ким ягъада турса, о заман бир иш де алгъа бармай. Аллагьу Таала тавфикъ берсин айтылгъан затдан пайда алма, биринчилей оьзюме, сонг баригизге де. Шунда айтылгъан сёзлер болсун юрекден чыгъып юрекге гиреген. Садагъа этмек бирев биревге этеген зат тюгюл. Сен садагъаны беремисен, сен оьзюнге этесен ону, Аллагьны алдында табажакъсан. Садагъа этеген заманда лап да эсгик, лап да эрши зат оьзюнг бергенингни гёрмек, о да эрши. Ондан эрши сонг айтмакъ, беклемек, о дагъы да бек эрши зат. Шу затланы этмеге де ярамай, садагъасы къабул болсун учун. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.